Pe tau hene holo koe ni, koe whakakakato i a polo kalama koe, na i whare lotu ane mai. Tako ia e kōkore ke hu whangaatu, ki whamarumaru atu i whakatapu. E whae kautauna e ki, e moknau tolu, na isa i one nai. Kohi ngoa mamalo fine. E koe toko au o Suliasi. Ai tangatai ki a Siulolovao. Wai me kaunanga taha, te makaunga whai whatongia e ahon, i e poani, i e whatongia koni, i e holan. Ea kokore ki tau whaipe mua mea tau pui koe mea te tonu e kei whai. Tako mata ke lotu, ai whio i koe. E kao se lotu, pe hoka turewa he kau tangata koe ai kawa o Siulolovao. Kai ki tue whakaloloa, o whawhi, tante ki whaipikau a Suliasi, mo se tauwha, whamemore, e mea mei mua whai e lotu koe, kai lotu uwhaki. E ho mai, lau maari e ki a keresi, ke whai a ke tau whio i koe. Malo apito. Ufanga te whatapu, kua whaki MC, ka damo ke whahatau lotu. Kolbe mua te uhiwat pe, ai imi koe ni, ka tau hiwa pe ai o kamata ki ai tau lotu. E katoanga mawinga, koe koe ni. Eiki koe o wha au koe moana lono to peana lohi whokia ai e kumahia mahia e aku Sakai o ela eloha aya fiona mau hanga atu kia te koe ke kei whakamoni ko koe na ke i he kuohiri ko koe ai pe ia ko ke ia te ki mautoro he roro tongani whawheta koe ai pe ia te tataki mautoro wau ke pānga ngalo taimi mau hanga atu ke te koe i he aho whakakoloa koe ni ko ke hanga o tuku ke mau siomata i he whakamoui ai a Fiona ka tā me mo ngari he kai ke te whaki e taha ai mo ui ka ko koe pe e o tua lawe mo nuai ai si kaunanga koe ni Angelrica Siulolovao fine si ona tau o fulu mataha panai kamata ia ka ngatai patere ai misa tok tak mamafa ane naina pe aku mau whawheta ia tuai ki a Fiona kei whika uloaki pe a hoa whio mo i uki kia te ki mau tolu ke hake ai whakamalo mo i whawheta kia te koe ke uhibe ke mau ilo ko koe be i o tua ho mau tauhi ko i ho mau whakamalo atu lava ai polo kalama whika ulaki o e aho
Koe toko naki mai lau maari e. Ko mau lava mai eni, e o tua, ke whakawheta ia, aho o wha. I angai mau nofu whakawhonua, kau maa, ai tala i whare, ke kaunanga o aho. Mau hanga atu kia te kohe, hi whamua ho lau maari e maa o ni. Ke o whaki ai whiohi anga koeni. Koe hahanga au e te mau whai, o tua e oa na ma o ia, me he awhine mau e a whiona. Ai lea, ai hiva, ai tau o longa bea moi whiawhia, tu mua ke hoko kotoa be ia, ke hiki ai e langi o e a whiona. Toa e mau hanga kia te koe. Whai tāpa kina mai. Ai ngo family. Ka maasi kāinga o whakatope. Mau whakatahata heni. Toa e mau hanga kia te koe. Koe mea te koe ni ko toko naki. Ko hui ke whaia ke whakalangi ki a Fiona. Whai tāpu kina mai whakamuia. Ko ai hainas. O e tahine birthday. Si kau pātere kau mā hoi. Mamai. Tu mua. Mālohi ai ke whai ake ho whatungia. Ke langi ia toko tahape. Whai ahe o mau kataki. Mua ka mau Moimoi atu. Ia Sisu Christ ko mau whamoi. Amen. Malo ki e tani whaitakau. Ki he Latu o kamata ki ai te hoi koini. Ea ko utu i hui kai ho mea whaoia. Ai pau peke whamahui ngai a whio tau whai. Tau tau whito ki he whakawhetai ko tau roto ko e si kaunanga koini hono tau o whamata. Tau hoko atu ki he kawa, ko e kou kore ki he kautangata koen, me mutapure, hoko ate whatungia ko ia, malo to. e mau mo whalomolongo i whamolmalu ia e a koini.
Tatu mata. Ngawe ki fatuta. Bapak Moimoi. Vava'u Latu. Mua cái nào ấy rồi tao qua ta hay ta. Qua ta hay ta. Mua cái bên tao không có phun.
mo puna hau eh. Mata buatu fatongia ki hau. Mau. Muhammad Apure. Atau yang suka tahu ke kau pater. Kau tahu lah eh. Lau fuesi al fatongia ah mama pakoi. Pada waktu fawaiki. Pada waktu yang mau rumah tua. Kau mau family. Pada waktu singai kau name. Apa singai mahen. Apa family kau nak tahu apa? Ada tu ada bawah. Tadi le peste yo ya koin. Angelrica Siulolovao fin. Patungnya ke hal mama mau. Pakai fe tu buat fe ya koin. Kau tahayaho. Nah, fagatayan pun salote. Ke tau buah hafa fide e fonwa. Ke fagamahilo. O ya wa uya ne talo fua. Ko ui nganga ya fefia ya koin. O no fagailo ma. Aya wa talo fua. Ai o fefine koin. Tengah mau hari mau. Kefang fofo ngat ma foka balo. Kau ingat tahu ditambah. Kau ingat fagale kes. Lagi fai hetawe ne wo full mata. Tak kau ni kau fia. Kau lagi fia tangat. Kau ingat tol hama lagi fai. Kalau tahu dia tahu fia ya kau. Kau ngadu aku ngamalo lo tahu apa mentakere aku lau mari. Kau ingat tahu. Mengahi fatongia kau bela ke fuasia. Ay mamaf. Kita ni ewo full mata. Oi follow amai. Ai ofe fine ko ni wa mai ke ahol. Siulolovao mau fia ya ahol. Mau famo ni apka ko ya ko. Osi mai au kumuri. Foi maulava mai ko fia kau ma fia ka mo koe. Ke whakailo ma. Ai tala mo fua ko ke whai. Ke tawe ne hua fulu ma taha malo. Whawhonga tu e whaka malo ka te koe Siulolovao. Ko inu e kona o e ako naki. O inu e kona o e tafuru. O ke kai ono me e he amon. O whakori kia e kakai koe ni kona uloru mai. Ina o kau whakata mo koe. Ia whiawhia o e a koe. Kai ka area ia e mo ua ma o. Koe whakamaro pe. Ko hui koe fua whatongia ko ke whai he taula. Ko tuhu ta mo ia i o na o whewhile. I he a koe. Bebe ko fia whakao si atu aki. Ko koe whaki atu a suriasi he a hon. Ke hoko atu ho pure. Mo whai teri ha. Ke whakamoni e rotu ai whine motua ba mei ha pai. Wa ke pa ngaru o tai. Devere mamala nga kau katawa.
Vava'u kei kumaunu. Katulawat. Patapu ke afio e o tua. Ni tau haonga. Patapu ke olovaha. Oi aho. Patapu fatongia ke haum. Apa-apa. Patapu atu ke afina. Ke alofina mo alofina. Mo tau aku mea. Berapa batu ke ponua tupuanga omi mua mo fua e koe whau kei fungaunu whakakagato e whatongiana mea petahine Siulolovao ai whai ato ai whatongiana koto kua honga ia hala-halangi kua tau kakataliuku kakia lea ia peunga whakahonga ia ko o ikuna i he ahoni ko ho ikuna lave munua ia e kaunanga ko ho ikuna pakatata mai ai tau he ahoni Te koe ni ai tahine. O whakakoloa. I rei ai anga. Moi lau. Te kunima. Tariko au. Tuku ke whakamoni. Ai mo koe ai whinangalo. Tahine kone ikuna. Wa ofa. Whakailonga i hono oa tau. Whakanga meirangi. Te tangtai. Kakala e o tua langi puka. Apehe kau pātere. Hapai ai me apu kolotu nofo. Whatongia tauhi o tua. Ko tauhi ia se Jesu Christo. Makatali uku. E nau Moimoi ai. E whakahaere a lotu a eiki.
Ke foi one. Isa. E tuuta e whangai e si. Tau ki pulu. Toa ko tua ki tau. Kai maa e kolo tau ko velata. Kai kai ngalo o puo vava. Kolongolongo e hau. Moimoi api ko ika lahi. Ai vai ko tō sio. O kele te pua o mawiri. Koe ahon. Ko na moa ia nā ke whai makatariu. I e whia ai. Tuki mua. Wau ke tuki mui. Tā manu. Ke hifo mai ai lelei. Nei siaki ai. E whine mātua lotu nopo. Mo hono koloa. Kai alofi he keresi. Me eternity. Makatari uku. Pakamaloan. Kaya ta'a o Vava'u makatari uku. Vava'u. Mainga loto mokomoko. Koe ahoni. Ni tā atu ai kakala. Nei he paki. Koe kakala ia o Siulolovao. Losari o Maria. Whakamunu ia ia. Hono whanonga. Revele vai malanga kapatawa. Latu mana? Vai whanau ke o alofi. E o mea kona. Koe o mo kaiwhono. I e tāine whalangilangi a koe. Ka koe olo waha ia. Koe kātuanga a koe. Kono kai mien. Vale kāne. O a koe.
apa kau? Kau mai mai mau mau kau kau kau. Boleh kita kau kau di mana? Dia mau alusi kau ini lah kau. Wah yang kau. Oh alusi. Oh tadi ni. Oh mungkin halam. Oh fire yang mau kau kau. Kakak kau kau kau. Oh mau tadi ni. Kau yang ilo yang bukan kaifon no hehoni, ono taipien. Hello. Isabela. Apa ya Isabela? Ini ada hari yang beda. Bebela. Halo, kasih. Komai kamani. Komai yo. Kola. Kola. Kavaku heka. Vava'u mai Vava'u. Ini go Angelrica Siulolovao fine. Siulolovao. Koi fonua na be mo Latu. O una hai fata. Ye Kava ya koi. Mo tala monua tu ke te koi. Yo ausia o tau o fulma ta ya hon. Fata wange ki o to maf. Ini faita mo ki na pe koi. E hoko ko atu o fonua. Ino ka. Kavaku heka. Iya ma boy talau. Kavaku heka. Iya ma bawang.
ke hau. Koe lava e patungia. Taki e tō makimak. Taki e kalalala mahe a koe. Taki e maha e ho. Taki e kaua e ki. Kora patu ki a mapo talau. Mau Matari uku Muhammad Apure. Papa tu ke ang alofin. Ang mga alofin. Kumuha ke ufatulawat. Ihe talamalu e funua malat. Ahon igual kakat. Ahon ufatong ya hehon. Bahide Siulolovao. Eko ya hoi. Ai whakanau yai. Ai family me mai sesi. He kua au ho talang fuahe hon. Whakamaloat. He talang fuakakat. Kua ke whai he ahoi. Fie ai. Mātari ukang maa maungo. He ke he. Isingahi mahe ni kuta pe. He ahon. Rewa e whakawa. Hike toa. Ladies and gentlemen, may I please invite May I please invite Siaos Paula. Is Siaos Paula here? No. In the hospital. Okay. Siaos Paula is not here, but may I please acknowledge he is the Haueki from Vava'u. Paspasi Maya Siaos Paula Melo Kaya Mea Mai. Father Ita Kolomatangi. Father Ita Kolomatangi. He's already up here. And may I please introduce my brother. And I mean, I'm so proud to introduce my brother Ita Kolomatangi, who is the superintendent Patele here for the Tongan in Australia. Mo paspasi mai ai Patele pure o e kainga tonga i Australia, Ita Kolomatangi. Another cousin of mine, and ladies and gentlemen, as you can see, that I'm the black sheep of the family. All my brothers and my cousins happen to be a priest or whaiwhakau. I may look like one, but I'm the black sheep anyway. Anyway, please, mo paspasi mai e whaiwhakau, ko Moses e tauwha, api ko whau, pai whanganonu, paspasi mai ki ai. And of course our whau. The whau for today is very important, very important. She plays an important role for the Tongan, non-Tongan speaker. Whau is normally the highest rank within a family, a Tongan family. And that is usually the paternal auntie of the birthday girl
Mo paspasi mai e whahu, mehi tanga o ki tahine birthday o ahoni. May I please invite Pea ko lo seri kapo walu toi paspasi mai tamai ki o noa papu. And before I go on to the next one, o ko kore atu, o iheni anon ai tapo o. Koe tapo o koe ni, whawhi i atu kātaki, mea mai ki o lunga, i hono whakakakato e polo kalama i ahoni, pea ke mea mai tāpou DJ, tā mai hawhasi e tahine tāpou kai mea ki o lunga. Kore atu ke mea mai tai tāpou. Koea, mea mai tahine tāpou. Koe ki whakani ia. Koe ki waka nai papero mehe orita tapua siha maa. Pai ai e whakahoi kua. Malo tahine tāpou ho rea mai. And we are blessed with another fight to go. There's another Reverend Sione Ke Tu'u. Mo paspasi mai kau ki heni e whaipakau ko ia ko Sione Ke Tu'u. Kātā ki mea mai ki o lunga. O kui heni boi whaipakau. Ko whiao tā kei whanga. Whiao ka bau ke mea heni kātā ki mea mai ki o lunga. Miriam ni fotu. Kātā ki DJ, tāna ia whase whaipakau ka mea ki o lunga. Oi, oi, ia. Ai, malo. Video mi fotu. Our next for the top table is video mi fotu. Kātā ki video mi fotu ka pau ke iheni, kātā ki mai ki o lunga. Is video mi fotu here? Then we have Francis Zafeaki. Francis Zafeaki, may I please invite you to make your way up to the top table. Tāmai hawhasi, Francis Zafeaki, kātā ki aki ko lunga. O biahi pea moe tangata eki whaiwhikao. Tangata eki whaiwhikao tau kei aho, ka taki,